بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إخواني أخواتي، مرحبا بكم في هذا اللقاء الجديد الخاص إن شاء الله بشرح إنشاء وظائف خاصة بجيشيو. إن شاء الله غنبداو واحد السلسلة ديال الشروحات خاصة بإنشاء الوظائف. أول وظيفة إن شاء الله غنبداو بها هي رفع أو تعليق المايك في الواتساب وإرسال الرسالة بواسطة إيماء. 38 secondes. سندخل إلى الواتساب. WhatsApp. سندهان. Titre. BHP en Technogat. WhatsApp message. تكنوجيت. سنقف على 51 secondes. Voice note recorder. هذا الزر voice recording. سنقوم بنسخه، ولكن هنا كيبقى لنا اختيار واش هذا الزر نقدروا نصوبوه كعادي ولا نقدروا نصوبوه باسم الحقيقي ديالو، يعني بالاسم الحقيقي ديالو. كنجيبو اسم العقدة الحالية كيتعرفنا على الاسم الحقيقي ديال الزر. مثلا ما كاينش مشكل، هو مثلا انا كنستعمل الواجهه فرونسي غنسخو هكا، ما كاينش مشكل. اللي كيستعمل الواجهه بالعربيه ينسخو بالعربيه، ما كاينش مشكل، لان هذه وظائف خاصه به. ولكن حنا الا بغينا هاد الاسم الحقيقي نخدمو به، هو كيخدم في جميع الواجهات. هذا هو اللي كاين. تقدر مثلا هاد الوظيفه نشأها انا ونرسلها لواحد كيخدم مثلا بالواجهه ديال العربيه وتقدر تخدم معاه، ولكن بشرط داك غليسي ليليمون فيغ لو او خصنا عاوتاني نجيبوها باللغة الصينية، يعني ما نجيبوهاش بالفرنسية كما هي مترجمة باش تخدم معنا الوظيفة في جميع الواجهات. حنا مثلا نجيبو اسم العقدة غير باش يعني توضح لكم الرؤية. انا غنسخ هذا باسم العقدة، نجيب هاد الإضافة باسم العقدة. enregistre, activer ou désactiver la navigation. فتح المشروع. إمكانية اسم العقدة الحالية. وهذا اسم العقدة الحالية، نضغط عليها. شوف دابا الاسم الحقيقي ديال هاد الزر ديال voice recording. Message vocal bouton. Appuyez 2 fois et maintenez pour enregistrer. Faites glisser vers la gauche pour annuler l'enregistrement. Faites glisser vers le haut pour que l'enregistrement reste actif. Relâchez pour envoyer. Voice note BTN. وهذا دابا غنجيب الميني جينيرال، يعني نسحب من الأعلى للأسفل ثم اليمين. Menu de navigation. من بعد ندخل الميني نافيغاسيون. Menu de navigation mot. Glisser. نبدا نسحب là. تا Gauche pour annuler l'enregistrement. Annuler pour gauche. Là. Gauche pour annuler l'enregistrement. Faites glisser vers le haut pour que l'enregistrement reste actif. Relâcher pour envoyer. Voice note BTN. هذا هو الاسم الحقيقي ديال هذا الزر. Paragraphe. غنصيبو من بعدو باراغراف، يعني هو آخر زر كيكون هو. Voice note BTN. Paragraphe. Voice note BTN. voice note BTN. Paragraphe. Voice note BTN. غادي نسخو، يعني نسحب من الأسفل للأعلى ثم اليمين. Menu d'accès. Efface. Select. Copier. كوبي. Texte copier. هاهو تنسخ. دابا غنشوفو عاود ثاني إرسال. Menu de navigation mot. بعدا نرجعو Fermé. فيرمي، ونرجعو مرة أخرى من اسم العقدة. Annulé. انيلي. شوفوا Taper message. طابي ميساج. Affichage du clavier français. France. C. سي Espace. C. B. V. في. دابا غنشوف هاد B. Retour. 100. انا عندي واتساب معدل، عندي الصون، ما عنديش اونفويي. غادي نسخ هاد الصون. Joindre. 100. Texte copier. انا داير بالنسبة للنسخ واحد الإيماء. دابا غنمشيو Retour. WhatsApp. Retour. غادي نسخو Lanceur d'application. الواتساب، اسم الواتساب، لأن علاش هاد الواتساب باش نربطو هاد الوظيفة بالواتساب. WhatsApp. ها هي. Texte copier. دابا غنجيب الميني جينيرال، سحب من الأعلى للأسفل ثم اليمين. Menu. ثم غنسحب للأسفل مرتين. Menu. Modifier les gestes de l'application. D'abord, Navigation. un Élément. petit Action. visuel, Clic. on Pression. peut le Glisser. là. Glisser l'élément. Glisser l'élément vers la gauche. Glisser l'élément vers la droite.
Glisser l'élément vers le haut. هي هادي glisser l'élément vers le haut. غنسخها. Texte copié. Action. Clic direct. Pression. Glisser. Paramètres. Capture. Verrouiller les menus d'art. Double clic. Fermer. دابا غنضغط على فيرمي باش نخرج وغندخل الاعدادات ديال جيشيو باش ان شاء الله نشغل وظائف. Menu. Paramètres d'application. Commentaire. Email. Paramètres généraux. بارامتر جينيرال او اعدادات عامه. Commentaire inscrit en من header. بعد كنسحبوا اليسار مره. Personnaliser les gestes. بيرسوناليزي لي جيست تخصيص الايماءات. Personnaliser. من بعد Sortie. Personnel. Partager. Plus d'options. بلي دوبسيون او مزيد من الخيارات. سحب هواتف سامسونج اوتر سوبليمونتير. Créer une fonction. Créer une fonction du clic automatique. Créer une كاين fonction. كري فونكسيون. Créer une fonction du clic automatique. وكاين كري فونكسيون كليك اوتوماتيك غنضغطوا عليها. Affichage du clavier français. France. AZERTY. وغنكتبوا مثلا الاسم ديال هاد الوظيفه. نقدر انا نكتب مثلا المايك G. باش نختصروا. Espace. Langue suivante. Affiche. Alif. Ba. Lam. Al. Mim. Alam. Lam. Alif. Alma. Ya. Almaï. Kaf. Almaïk. من بعد غنديروا اوكي Modifier او le nom. موافق. Almaïk. Annuler. OK. Almaïk. Sortie. Clavier. Sauvegarder. Plus d'options. Sauvegarder. سوفغاردي او حفظ. Enregistrer. وغادي نرجع مره للخلف Retour. بلوتوث. Personnaliser. Sortie. Personnel. Partager. Plus d'options. ندخل بلي دوبسيون او مزيد من الخيارات. Gérer les fonctions. نمشيو لجيري فونكسيون اداره الوظائف. Personnaliser. من بعد رشيد. نقلب المايك. تعليق المايك في الواتساب. نمسح هاد التعليق على المايك. Effacer. Renommer. Effacer. Annuler. OK. Personnaliser. Presse papier. Rachid. المايك مخصص. المايك. المايك هو بالنسبه رشيد. Presse هاد papier. الوظائف ديالي انا Coller. خادمهم. End. Presse papier. Rachid. المايك. المايك كنضغط عليه المايك. غنصيبو. If service point clic. Tête. Plus d'options. Sauvegarde. المايك. غنصيبو المايك. Sauvegarder. سوفغاردي حفظ. Plus d'options. بلي دوبسيون. If service point clic. Tête faisant un câlin. Tête faisant un câlin. Return true and return true. هاد المربع الكتابه غنخويوه. Affichage du clavier. Menu effacer le texte. افاسي لو تكست. المايك. تم نصبو محو. من الاسفل الاعلى ثم اليمين وغادي نوجدو افاسي لو تكست كوبي يعني بريس بابي. انا مسحت. Plus de sauvegarder. Enregistrer. Retour. Zone de texte. Clavier. Plus d'options. من بعد ندخل بلي دوبسيون او مزيد من Zone de الخيارات. texte. Plus d'options. Zone de texte. بعد ما كنتاكدوا من ان هذا الزر راه خاوي فارغ يعني هذا مربع الكتابه. Zone de texte. Plus d'options. بلي دوبسيون نسحبوا اليسار. Insérer clic automatique. غنسيري كليك اوتوماتيك نضغطوا عليها. Affichage du clavier arabe. Maroc. Langue suivante. Affichage du clavier français. France. Supprimé. دابا لان عندي واحد الزر هنا نسخو بالاسم الحقيقي ديالو خصني ضروري اي زر جبناه باسم العقده خصنا نكتبو قبل منه مربع او ديز. انا غنكتب دابا مربع. Clavier des symboles. Affichage de clavier des symboles. علامة الشباك. علامة علامة الشباك. الشباك بالفرنسي ديز. من بعد غنجيب الحافظه. السحب الاعلى ثم اليمين. Menu d'action. Menu effacer. Select. Copie. Ajouter. Coller. Presse papier. بريس Entrer بابي une liste des boutons. حافظه. Presse papier. Glisser l'élément vers le haut. WhatsApp. واتساب 100. Voice note BTN. وهذا نضغطوا عليه. Entrer une liste des boutons. Un par من بعد ligne. غنربطوه بالواتساب غنديرو اروباس. Clavier à lettres. Clavier autres. Arrobase. اروباس. Arrobase. من بعد غنجيبو الحافظه. Presse pas. Glisser. WhatsApp. 100. Voice note BTN. انا راني يعني عندي واحد الايماء الوظيفه ديال بريس بابي جبتها غير بايماء. هذا مثال علامة طلب. Voice note BTN. 100. WhatsApp. ها هو واتساب. Entrer une liste des boutons. Un par ligne. من بعد كنديرو اونطري يعني سطر جديد. Entrée. Affichage du clavier français. Min France. AZERTY. Clavier des symboles. Clavier Affichage de clavier symbole. des symboles. Astérisque. Autre symbole. اوتر Mode سامبل. autre symbole. من بعد بورسون بالمئة. Pourcent. Pourcent. بورسون. من بعد غنجيبو الحافظه. Presse pas. Glisser l'élément vers le haut. غليسي ليليمون فيغ لو اون نضغطو Entrer عليها. une liste des boutons. Annuler. Dièse voice note BTN @WhatsApp pour glisser l'élément vers le haut. غادي نتاكد من هاد الواتساب واش مكتوبه هي هاديك. Premier علامة V O I C E S P N O T E S P B T N @WH A T S A majuscule P هي هاديك. nouvelle ligne annuler
OK. اوكي او موافق. Almaek, if service clavier français, plus d'options. If service.click, yes voice note btn WhatsApp, pour sans glisser l'élément vers le haut. Return true end. الان يعني انشأنا وظيفة رفع المايك في الواتساب. Plus d'options. نديرو Sauvegarder. حفظ Enregistrer. ونمشيو بلي Plus دوبسيون، d'options. نضغطو عليها او مزيد من الخيارات. Insérer clic انسيري automatique. كليك اوتوماتيك. Affichage du clavier français, France, الان AZERTY. غنجيبو الحافظة. Presse pas, glisser les WhatsApp, 100. 100 يعني ارسال رسالة، نضغطو Entre une عليها. liste à annuler. OK. Annuler. 100. 100 Annuler. OK. اوكي. Almaek, if clavier if service.click, yes voice note btn WhatsApp, pour sans glisser l'élément vers le haut. Return true end if service.click, 100. Return true end. الان دابا رحنا نشأنا وظيفة رفع المايك وارسال الرسالة. Plus d'options. Sauvegarder. سوفغارد. Enregistrer. دابا غنمشيو نحددو له Retour. إيماء. Personnaliser. الخلف Retour. مرتين. Personnaliser. Balayage vers le bas puis vers le haut par défaut. مثلا السحب للأسفل للأعلى غندخل نحدد Balayage بها vers le هاد bas puis vers le الوظيفة. haut. Accepter l'appel Adam non transfert. Aya non coche coller non coche end. Presse papier Rachid non coche. Almaek. مخصص. Voilà. Almaek. المايك. Personnaliser. دابا غنخرج Retour. Lanceur enregistré. وغنمشي نجربها في الواتساب. WhatsApp. WhatsApp. ما غنقدرش نرفع المايك لأنني كنسجل، ولكن غنكتب رسالة وغنرسلها مثلا. Titre. BHP English. BHP en Technocat. نشوف شي بوابة التقنية 4 صباحا و14 دقيقة 1 صباحا. WhatsApp. Revenir en contact. 110 recherche plus d'options. Nouveau compte scanner. Abdelsalam Issa WhatsApp message. نكتب مثلا هنايا. Affichage du dernier compte C. C. Espace C. V. دابا كتبت V. Retour. Affichage CV. Clavier CV. français. دابا France. غندير غير الوظيفة، يعني الإيماءة اللي خصت لداك الوظيفة. عندي في نفس الإيماءة عندي رفع المايك وإرسال رسالة. غندير الإيماءة، السحب للأسفل ثم الأعلى. 100. هو مشى كيما لاحظتو مشى. Type message. أنا غنمسح. Emoji. été. 1. Mopen. CV 5h49 أنا envoyé. غنحددو ونمسحو. Appui long V 5h49 envoyé. غنمسحو بوظيفة ناشئة. Supprime. WhatsApp. هو تمسح. Type هادي دابا message. ندير لكم إن شاء الله اللي عاود تشريح. Emoji. été. 1. Mopen. Vous avez supprimé ce message 5h40. Appui long. Vous avez Ok. supprimé message supprimé. Retour. WhatsApp. دابا غنمشي Retour. نوريكم Lanceur مثلا d'application. هاد Retour. الوظيفة اللي خدمت بغيت نضيفها لشي وظيفة عندي. WhatsApp. ندخلو للبارامتر ديال Mode جيسي. lecture. Paramètres d'application. Commentaire. Email. Paramètres généraux. بارامتر جينيرال. Commentaire. Personnaliser les Personnaliser. Personnaliser. Sortie. Partager. Plus d'options. بلي دوبسيون. Gérer les fonctions. جيري Personnaliser. فونكسيون. كنمشي Rachid. المايك. المايك هو. المايك. If service.click. Yes voice note btn هذا مثلا غنسخ هذا. If service.click. Yes voice note btn WhatsApp. Pour sans glisser l'élément vers le haut. Return true and if service.click. Sans texte copié. انا نسختها وغنمشي Retour. مثلا نزيدها في واحد Personnaliser. الوظيفة عندي وحدة Adam. أخرى. Accepter. Tester. ها هي تيستي مثلا. Tester. If focus égal. Edit text. مثلا عندي أنا هاد الوظيفة اش غندير؟ Plus d'options. If focus égal. غنفتحها Edit ما text. نمشيش Lock. بلي Plus دوبسيون. d'options. If focus égal. If focus égal. كنفتح Affichage هكا du dernier وكندير. contenu copié en tant que كندير سطر جديد. entrée. Entrée. End. ها هي قال لي انت يعني سطر جديد. اش كندير من بعد؟ كنجيب الحافظة. Presse papier. If service.click. كنضغط Yes على voice note. هاد Presse اللي papier. If service.click. Tester. Affichage du dernier ها هي contenu copié. ولات Retour. عندي هنايا. ها هي. Il faut clavier français, France, AZERTY, plus d'options. If focus égal, edit text, local focus égal service.jet focus view, local edit text égal service.jet edit text, local text égal edit text.jet text, return true text service.speak, toString, text, and if service.click, yes voice note btn WhatsApp, pour sans glisser l'élément vers le haut, return true and if service.click, sans, return true end. وكنمشي Plus d'options, sauvegarder, وكندير سوفغاردي. retour, كنظن personnaliser, هذا هو الشرح الخاص برفع المايك في الواتساب وإرسال رسالة. retour, personnaliser. كنتمنى نكون توفقت ووضحت مزيان وفهمت إن شاء الله الشرح، وتحياتي لكم.